siya ni Vicky Parinya, iti masagang purok tenga, mangiwan-wan iti purok ni. Kabayatan tinaka ng Dalyasat Mercaretuing mission, ado iti aramid ko iti nga namin pinsan nga nabalbaliwan. At naadaan na ko iti panagamiris kada iti daket. Yan panagtignay para iti saan tayo nga para iti pagsayaatan no diket iti pagsayaatan ni nga tagkahiningan. Siya met ni General pa rin niya asawa ni Vicky. Nais kami iti barangay Masalang, purok tenga. Iti kawan nga kuati misyong kanya ke iti nasurok-surok iti nasurok siya naglalangin ng papada ang Rolanda iti parang parno iti kuati panag-isip iti panag-garas iti may kawagap iti panag-garamit iti organiko kapanag-talong dan Rolanda pa iti panagmulam iti herbal medicine kailangan kata